Salut les mélomanes! Aujourd'hui, sortons de notre zone de confort pour découvrir le groupe Big Dead. Big Dead n'a rien d'un groupe de death, contrairement à ce que son nom pourrait indiquer. Cette formation de Brisbane surfe sur de l'art rock et du jazz. Non, partez pas, attendez un petit peu. Bone White Branches, sorti en 2019, est leur premier effort, si on oublie quelques singles publiés depuis 2009 entre 3 EP. Après s'être longuement cherché, Big Dead trouve son style en 2016 avec l'EP 5 titres Shell qui pose les bases de Bone White Branches. Piano, saxophone, clarinette, voix, guitare, basse, batterie et clavier se rencontrent sur 9 pièces brèves, fragiles et très instrumentales. Le chant n'est ici qu'un instrument parmi les autres, feutré, traînant, lancinant. Il ne vole la vedette à personne. Dans cet album, on retrouve la touche expérimentale de Radiohead, le nu jazz norvégien, le post-rock de Tortoise et l'esprit de Sangen M. L'étonnante pochette couleur fusain et encre représente des membres difformes accrochés à des corps, des mains-pieds, des bras-jambes, aux doigts recroquevillés. Un graphisme torturé, peu engageant, qui cache pourtant une musique d'une grande sensibilité. Ici, pas de texte, juste une pochette et un vinyle. Difficile de savoir ce dont parle l'album, à part qu'il est dédié à Marty, un ami disparu. Pendant 34 minutes, vous entendrez du piano jazz avec prélude, de l'art rock à la Pablo Honey sur First Last, un Ocean Cloud compressé dans Heart and Brain et la pop de Reside. Le piano, le saxophone et la clarinette basse donne à la musique des tonalités toutes particulières qui rendent l'album quelque peu inclassable. Lorsqu'il était sorti, je n'avais pas su lui donner sa chance, me poser et l'écouter réellement. C'est en parcourant mes vinyles que j'ai redécouvert cette merveille atypique dont il fallait absolument que je vous parle. Rien que pour me faire pardonner. Progressif, jazzy, art rock et subtilement expérimental, Bone White Branches ne fera sans doute pas l'unanimité. Mais écoutez-le avant de juger, il est sur Bandcamp. Merci de votre fidélité. La semaine prochaine, je reviendrai sur un album de Pain of Salvation, et pas des moindres, puisqu'il s'agit de Bee. D'ici là, portez-vous bien. Salut !